YouTube. Ya. Bagaimana kabarnya? Anda sehat? Mudah-mudahan Anda semua. Biar saya sakit. Ya, saya lagi memasak dulu ya, penduduk YouTube ya. Dari pagi belum makan. Ceng. Bunyikan loncengnya. Teng, teng. Teng, teng. YouTube ya. Jangan lupa subscribe YouTube. Batan. Lagi masak itu be. Tunggu dulu. Indak, indak. Lanjuang. Pakai goyang. Daun pisang, yo lamak makan basamo. Kok nyampang nampak dek urang, inyolah rakasato juo, katonyo bahagia juo, kato den enak rasonyo. Semoga perut penduduk YouTube semuanya kenyang. Mendengarkan lagu saya. Mendengarkan lagu saya. Indak enak. Awalnya kan itu, awalnya tadi itu. Ko nan final lai ko. Yo. Ha. Nan banang-banang putuih salampih, labiah putuih. Nan lamah-lamah bau, alah baguliang. Yo. Ah, ko nan tingga nan pandai manganjua deh ko. Yo. Iko dipegang oleh sia? Dipegang oleh paja tu. Ko? Mamuta banang, saya sendiri. Yo. Yo. Tukang ganjua. Tukang ganjua. Inyo bana. Inyo bana. Iyo, inyo bana, tukang ganjua. Namanya siapa? Bapak siapa dengan bapak siapa ini? Oh, bapak saya sendiri. Alah. Tolonglah Bapak perkenalkan nama Bapak. Bahasa Indonesia lah, bahasa Indonesia. Nama Bapak siapa? Bapak Kopral ya? Ha. Oh. Kau tasambuah. Tasambuah. Nama Bapak siapa? Nama lengkap ya? Ya, nama lengkap. Nur. Hah? Syafi Nur, panggilan Apen. Nama pendek? Pekerjaan apa? Pekerjaan. Pekerjaan. Mancari kayu baka. Serba bisa. Serba serbi. Hah? Serba serbi. Ya. Main selo lebih. Ya, main selo lebih. Kalau ado, sabuik je lah. Main gatiang. Pak Laleh. Si Kuyu. Main gampal. Main sapeda. Main tungkek-tungkek tu, Arma. Ba, ba. Dawak lah mana, Bang? Main yeye. Main genji-genji. Main talen. Boleh tak suko, Bang? Jago ni dah dulu, mah. Jangan lupa subscribe, komen, share. Aweng 05. Like, komene, share. Like, komene. Share. Jangan lupa tekan lonceng le ya. Lonceng eh. Lonceng eh. Lonceng. Lonceng. Dadah, guys. Dadah, guys. Antak lonceng, guys. Teng.